билбэт чолбоммутугар кэллибит. Бу чолбон хас даҕаны арыалдьыттаах, хас даҕаны ыйдаах. Дьикти, эриэккэс көстүү. Онтон биһиги сирбит биир эрэ арыалдьыттаах. Ол ый. Эдьиэй, ый туһунан миэхэ кэпсээриий. Ый, биһиги сирбит бастыҥ доҕоро, арыалдьыта. Кини түүннэри-күнүстэри сир тула эргийэ сылдьар. Сорох халлаан өттүктэрин үөрэтэн көрөр чинчийээччилэр этэллэринэн, сир атын одону кытта харсыспытыгар ый үөскээбит. Ол аата хайдах? Мин өйдөөбөтүм. Онтон сир чолбоно көтө сылдьан атын улахан эттиги кытта харсыспыт. Дум! Ол түмүгэр сир ойдон аттытыгар кыра атын одон баар буолбут. Ол ый. Сөп өйдөөтүм. Салгыы кэпсээ. Ый эмиэ сир курдук оҥоһуулаах. Ортотугар төгүрүк дьаадыралаах, ол тула хас да араҥа буор уонна ону эргийэ хах бүрүөһүннээх. Онтон оннуга биллэр буоллаҕа дии. Ый сирдээҕэр быһа холуйан икки төгүл кыра. Мин өссө кыра буолуо дии санаабытым дьиҥэр. Кратер урут метеорит түспүт оҥхойдоро. Сарыал, сэрэн эрэ. Ой! Эппитим дии, сэрэн диэн. Сир дьоно ыйга маҥнайгытын 1969 сыллаахха үктэммиттэрэ. Ой! Ол эрэн, ый мэнээх астронавтар кыра гравитациялаах диэннэр көҥүл көччүйэр ньуурдара буолбатах. Ый сиргэ туох буоларыгар тута сыһыаннаах. Холобур, байҕалларга уу тахсыыта түһүүтэ ыйтан тутулуктаах. Ый көмөтүнэн икки атахтаахтарга, кыылларга, үүнээйилэргэ, сиргэ олорорго аналлаах үчүгэй турук үөскүүр. Ол иһин ый биһиги сирбит бастыҥ доҕоро, арыалдьыта. Онтон тоҕо ый сыыр курдугуй? Сороҕор ыйдаҥа буолар, сороҕор төгүрүк. Хайдах ити кини уларыйарый? Бу күн, онтон бу сир уонна ый. Эппитим курдук, Ый сир тула эргийэр, күн сири уонна ыйы сырдатар. Ый тыкпат дуо? Түүн сып-сырдык буолааччы дии. Суох, ый бэйэтэ тыкпат. Кини сиэрэй дьүһүннээх. Онтон сиртэн көстөр саһархай ый уота ити күнтэн тэйбит сырдык уот. Дуо? Эн иһит, мин кэпсиим. Күн сири уонна ыйы сырдатар. Күн уота түспэт сиригэр күлүк уонна хараҥа. Ол курдук, күн ый кэтэҕин эрэ сырдаттаҕына, ый көстүбэт. Дуо? Ый сыыйа сир тула эргийэр. Бу манна кэллэҕинэ, күн уота ый кыра аҥаарын сырдатар. Онтон ый сүрүн аҥаара күлүккэ сылдьар. Ый кыра аҥаара эрэ сырдатыллар, ол иһин сиртэн ый бу маннык көстөр. Ити көстүүнү биһиги ыйдаҥа диэн ааттыыбыт. Ый сыыйа улаатан барар. Бу манна кэллэҕинэ ый оруобуна ортото сырдатыллар. Ол сиртэн бу курдук көстөр. Өйдөөтүҥ? Ээ, мин өйдөөн эрэбин. Уоннаҥа аныгыскы ый хайдах көстүүлээх буоларын билэбин. Ыйбыт салҕыы устар, бу манна тиийдэҕинэ ый өссө улаханнык сырдатыллар. Улахан аҥаара барыта көстөр. Чээрэ, ый бу манна кэллэҕинэ хайдах буоларый? Төгүрүк ый. Дуо? Ый бу балаһыанньаҕа кэллэҕинэ биһиги сиртэн төгүрүк ыйы көрөбүт. Омуктар номохторунан бу кэмҥэ бөрө дьоннор көҥүл босхо дьаарбайаллар. Аа, да кутталын. Ол кэннэ ый сыыйа кыччаан барар. Ый улааппытын курдук төттөрү кыччыыр. Төһөннөн күҥҥэ чугаһыыр да, оччоннон күлүк сирэ улаатан иһэр. Ол курдук биир түүн ый көстүбэт, ол кэннэ саҥаттан саҕаланар барыта. Билэбин. Дьиҥинэн, ый кыччаабат да, улааппат да. Арай биһиги сиртэн көрдөхпүтүнэ, ыйдаҥа төгүрүйэр курдук көстөр. Эдьиэй, махтал кэпсээнин иһин. Мин олус элбэҕи биллим.